Республикерча экологий дукхаза терко тӀаозаш нийсденнад шовш оалача хин хьал. ГӀишлон белхаш дӀахьош бараш цу хи чу Ӏочухеда шоай балха тӀехьа совъяьнна гӀум яле, лаьтта дале. Из бахьан долаш шовш хӀанз хьалха санна паргӀата дӀадодац. Из гӀулакх дехка дагахьа арабаьнна хилар экологе комитета, Росприроднадзора урхален, иштта моттигерча администраце викалаш. Царца хиннача ханхо Тамерлан дувц ма-дарра. Хин ресурсашта хетадаьча дийнахьа аргӀанара инспекционни мероприяти дӀаяхьар экологаша. ЦӀерчоа хьежача, массаза шолжа берда йисте Ӏодехкача лаьттахьеи лоабатехеи цхьаккха зе де доацаш санна хет. Бакъда берда тӀера Ӏочуухаш ӀодоагӀаш дола хий дӀакъовл цу вӀашагӀийнача хӀамо. Иштта укх тайпарча боараме Ӏалам лорадарах дола законодательство толхадаь моттиг ца гу дукха ха я экологашта. Цига тӀехьа воалаш, хьавоагӀаш, балха воагӀаш чуводаш ер бӀаргагуш да, ер цхьан-шин дийнахьа хинна хӀама дац. Ер резкой форме акхар шоашта удобно йоанна хьабаь боккха кегар ба ер, бакъдар аьлча. Ер кегар кхы дӀахо бахийта йиш йолаш бац хи чу. Из да русла баха-баха дӀатӀаэттаб ераш. Дукха леха вийзанзар цу гӀулакха бехке вар. ТӀехьарча хана ГӀалгӀай мехка геттара дукха моттигаш я гӀишлон белхаш дӀахьош. Бакъда хьагучох цхьацца йолча подрядни организацешта экологена зе дой, болх боараме дӀабахьар дикагӀа хет. Цу гӀулакха вӀалла раьза бац экологаш. Шеко йоацаш дика кхетаду лаьтта Ӏотувсараш гӀишлонхой болга. Бакъда царна тӀахьожам бе декхарийла я бехктокхаме йола органаш. ХӀама хьадаьчул тӀехьагӀа да вай даьнна тахан орц. Хьадаь даьнна дий вай, вай орц тӀехьадаьккхад. Ну, хӀанз ер соцадой, Даьла къахетамца, ер соцадергда, ер доккха хӀама дац. ХӀана аьлча, ер пайда, шийна пайда беш, ер хьакхухьа нах бий, ер хьакхухьаш Ӏодесту нах, вай совца ца бой, АллахӀа сагах кхерабенна совца лаьрхӀа бац шоана. Вайна тахан хьаеннай, полномочи еннай, бокъо еннай, Ӏаьдала болхлой да аьнна дӀаоттадаьд, вай цхьа хӀама хьаде деза. Гулбеннарашта бӀаргагуш Ӏодоссадар укхаза лаьтта. Цул совгӀа шоаш закон толхадеча санна хетац цу наха. Тхо укхаза первый раз даьхка дац. Первый раз даьхка дац. Цхьа хӀама аьнна дац. Тахан хьо ва, кхоана кхывар ва. Къамаьл деш дукха ха яьккхачул тӀехьагӀа шоаш бакъбоацилга кхетадаьр цар. Из ах хаттар мара дац. Уж машенаш дӀаяха яле, кхычарна фу де деза тӀаккха? Укх балха оаха Магасский районный суде материалаш дӀайоттаргья. Цу материалашта администраци в принудительном порядке ликвидировать де аьнна мусор, решени цар нагахьа санна принять йой, оаха исполнительный лист хьаийца, приставашта дӀалургья, чтобы они цар болх шоай хьабе болаш, принудить де долаш. Ваха моттиг цӀена лелаяри, гонахьара Ӏалам лорадари да республика хӀара саго керте лоаттаде дезалга. Массаза санна кердадоаккх экологаш. Бакъда цхьацца болча бахархошта цӀагӀара арабаьлча доацаш санна хет лостамех дош. Мишта тайпа дале а, рейдови мероприятеш дӀахо дӀакхухьаргья. Цу даькъа тӀа кхы а дукхагӀа болх ба экологех йолча комитета викалий бе безаш. Хамхой Тамерлан, Тамасханаькъан Жамалел, «Керда хоамаш».